Sithanda ukubingelelana mahlabezulu, sisamukelana njalo kwisifundo sesithupha. Sibonga uNkulunkulu olokhu esigcinile, esithungamela, sitatitsha, sifunda okunye ngoJesu. Mina engikhulumayo ngu-Elder u-Amos Maforo, ngizanxusa izihlobo zami, abangani bami esiyakuncedisana ukuphawula lesi sifundo ukubana balibingelele labo njalo baziveze. Salibonani balaleli lababukeli endaweni zonke. Siyathaba ukuhlangana njalo kulesi sifundo sesithupha namhlanje olibingelelayo ngumfundisi uKhonzile Khumalo. Salibonani bathandekayo ngegama lenkosi yethu Jesu. Siyalibonga elinye ithuba lokuhlala phansi sifunde ilizwi likaNkulunkulu. Mina nginguMrs Siboneni Mhlanga. Babukeli labalaleli kuzo zonke izindawo ngiyalibingelela lonke ngegama lenkosi yethu Jesu. Sithanda ukubonga ukuhlangana kusona lesi sifundo. Okhuluma lani nguClainos Maphosa. Ngizanxusa lona leli thuba ukubana sikhothamise amakhanda sikhulekeni. Baba wethu osezulwini, sithanda ukubonga kusinika elinye ithuba njalo ukuthi sifunde sona lesi sifundo esikukhulekelayo umoya engcwele ukubana achasise wona la amaqiniso asiguqule izimpilo zethu ngitsho lezimilo zethu ekupheleni kwento zonke umthandazo wethu kuyikuthi ababukeli labalaleli sonke sisindiswe kungabi yize ukuzifunda lezi zifundo sisindiseke ngenxa kaKristu siyakhuleka amen amen Siyabonga zihlobo ezithandekayo. UJesu esaphila kuwona lo mhlaba waphakamisa imibhalo kakhulu ukwedlula amasiko abantu. Imibhalo uJesu ayiphakamisa yimibhalo esiyithi ngolimi lwanamhlanje yi-Old Testament. Yiyo imibhalo eyayikhona. Abanengi babathi bona i-Old Testament ayisasebenzi, bathi imibhalo sokungamalaja akusebenzi, kodwa sifumana uJesu eyiphakamisa ethi yiyo elawula izimpilo zethu, hatshi amasiko abantu. Namhlanje sizake sixoxe kakhulu sikhangele umcabango onjalo wokuphakanyiswa kwamasiko ukwedlula imibhalo. Isihloko sethu sithi sona ngaphakathi kusiya ngaphandle. Sacela sibale uMakho ngu-7 ivesi ngu-13 lo-14. Mark 7 verse 13. Ngaleyo ndlela liyachitha ilizwi likaNkulunkulu ngamasiko enu eliwedlulisela kuzizukulwane, futhi lenza izinto eziningi ezinjalo. To 15. Okay, verse 14. UJesu waphinda wabiza ixuku labantu wathi, "Lalelani kimi lonke lizwisise lokhu. Kakulalutho olungaphandle komuntu olungamenza angahlanzeki ngokungena kuye, kodwa yilokho okuphuma phakathi komuntu okuyikho okumenza angahlanzeki." Siyabonga mfundisi. Siyabonga kakhulu. Ake sikhangele lapha isihloko sethu lesi, levesi lesi esibalile, kuyini esikutholayo? Sincedisane lapho ukuphakulula isifundo lesi. I-context kumbe lapho esithola khona lamazwi ekhulunywa nguJesu. Okade kukhulunywa ngakho vele yikuthi abaFarisi bebelohlupho lokuthi abantu badla bengagezanga, so bekulemikhuba eminingi ngendaba yokugeza, lembuzo eminingi kakhulu ngendaba yokungcola. So uJesu nxa sekhuluma lamazwi simuzwe esefisa ukuthi alethe lokho, akulungisise lezi mfundiso ekade zikhona. So yikho uJesu asilethela khona ukuthi hayi, kakukho okusuka ngaphandle kungena phakathi okungcolisa umuntu. Engikuzwisisayo lapha kuhambelana lesihloko yikuthi abaFarisi babe lezinto eziningi abazikhangeleyo, lemthethothetho eminingi ayayisifakiwe eyiyo egavena kumbe lawulisi ukukhonza lokukholwa. So uJesu uthe efika wasebona ukuthi imithetho leyi yimithetho yangaphandle, kodwa kayitsho lutho still enhliziyweni yomuntu. So uJesu ubisa indaba yokuthi indaba yinhliziyo okufanele ihlanjululwe, yikho esithi kodwa kungaphakathi. So inhliziyo yomuntu vele, indaba ye-heart religion, uJesu ukhuluma ngento yesono, ukuthi zwanini, into yesono ayiqokelwa sigqoke eside, futhi kayigezelwa zandla ukuze umuntu adle, but indaba yokuthi umuntu kahlanjululwe ingaphakathi, then ingaphandle yakhe izatsho, izaveza ukuthi ingaphakathi isihlanjululiwe. So sizaphila impilo ehlambululiwe, si-acte kuhle, sikhulume kuhle, hhayi ngokuthi sikwenza ngengaphandle kuphela, kodwa kusuka kulokhu uJesu asekwenze enhliziyweni zethu. Siyabonga, yes. Hayi, siyabonga. Ngibona ngani ukubeke kahle udadewethu laphana ukuthi uJesu wayekhangela okuyikho kungcolisa umuntu, ngoba nxa usehla usubalisa izinto eziphuma enhliziyweni kumbe engqondweni, ngoba iBhayibhili isebenzisa inhliziyo, heart and mind, amabala ewasebenzisa iwafananisa laphana ukuthi izinto ezinjengemicabango emibi, konke kulandela nje ubusela, ubufebe, lakho konke lokhana kuphuma ngaphakathi. Umuntu uyakucabanga, akucubungule, egcine senjani esekwenze. So kubonakala ngaphandle vele, kuyabe kuvele kunjani, kusukele ngaphakathi. Nxa umuntu ezatshontsha, uyabe eqale wanjani? Wakucabanga. Wakucabanga, wayenza amacebo ukuthi uzakwenza njani, uzangena njani. Omunye umuntu wakwathi khona, nxa ufuna ukubona ukuthi iproblem ayikho ngaphandle, amasela ahluphayo, even if ungaquma izandla ukuthi uqume lenyawo, uthi hayi, sokuphelile ubusela bakhe, still ngetechnology ekhona namhlanje, wayekhuluma ukuthi umuntu lwani ulakho ukuthi asebenze ukuncedisa abanye abakwanisa ukuhamba, ukuthi hayi madoda, endlini enje nje, kumbe lingahamba lithi angithi, ngoba ubusela buphakathi, abukho ezandleni, abukho enyaweni. So yikho uJesu ayesithi khona izinto lezi ezizwe eziphuma ngaphakathi yizo ezingcolisa umuntu, hayi okwaphandle akungcolisi umuntu, okunjengokugeza njengoba nekulethile. Siyabonga, Maphosa. Oh, alright. Okunye engikuthola lapha uJesu akuvezayo ukuthi basebenzisa imikhuba yabantu. Anti lapha uthe siveze isifundo saphakamisa ukuthi uJesu wayephakamisa umbhalo ongangokuthi wayekhotha ku-Old Testament. So esikuvezelwa lapha ukuthi imbhalo kayibe yiyo esivuselelayo nje namhlanje. Intweni esizenza namhlanje, mina sengikuthatha namhlanje ukuthi namhlanje isikhathi esiningi sigcina sesidumisa umuntu. So into wona uyicabangayo yiyo zayikhuluma. So akumelanga ukuthi into leyana nxa uyicabanga ukuwathinta lapha, mfundisi wami, ngokuthi umuntu lo betshontsha ngaze umquma izandla, uyayala lokhu, into leyana enjani eyenza isukisele emcabangweni. So thina imicabango yethu kayigcwale ilizwi likaNkulunkulu kukho konke esikwenzayo, kuzasincedisa ukuthi loba sesihlangana labantu sibakhombe kuJesu. Kakhulu, yebo. Hayi, siyabonga. Khona phana kuloku ngifikelwa ngomunye umcabango nxa ngibala ivesi leyana, ukuthi ngenxa yali ivesi kule mkhuba eminye esikhona eqondana lokudla, ukuthi mphongo ukufithizela sidlula laphana, ukuthi uJesu laphana wayengakhulumi ngokudla, hayi, wayekhuluma ngazinto lezi engizikhulumileyo, izenzo zobubi zomuntu, ubusela, ukubulala, ubufebe, lakho konke lokhuyana. So ngale ivesi abantu abaningi sebesuke bahlala khona phana ukuthi ha, anti liyezwa uJesu wathi khona okubi ngokunjani? Ngokuphumayo, kodwa konke okungenayo kakumngcolisi umuntu. Lokhu angithi kwakuhlala. So bese bethatha isiko. Ye, ngizama ukukulinka lesiko laphana ukuthi sebelandele ukuthi hayi, lokhu vele kwakunjani, kudliwa kubokhokho bethu, konke konke ku-right, anti le vesi ithi a-a, ivesi le kayikhulumi ngalokho lapha. Siyabonga ukuchasiselwa, ya, kuyasisiza sihlobo ezithandekayo. IBhayibhili ake silitaditsheni, silizwisise, silithathe, bathi ngesiNgisi ku-context yalo, kuyabe kuzasisiza, singalandeli ukuthi uzibani uthini. Ngokunye esizazama ukuthi sincedisane ukuthi silwisane lemikhuba ethile. Sesike satsho ukubana uJesu ayekuphakamisa lilizwi likaNkulunkulu izikhathi zonke. Cela mfundisi usibalele uMakho ngo-7, ivesi ngu-6 usiya ku-8. Waphendula wathi, U-Isaya wayeqinisile lapho aprofitha ngani, lina bazenzisi, njengoba kulotshiwe ukuthi, Abantu laba bangidumisa ngezindebe zabo, kodwa izinhliziyo zabo zikhatshana lami. Bangikhonza ngeze, imfundiso yabo iyimithetho kuphela evela ebantwini. Seliyekele imilayo kaNkulunkulu labambelela emasikweni abantu. Hey, nansi indaba. UJesu ukhotha uIsaya chapter Isaiah 29 verse 13. Abe sekhotha khonokho esikutshileyo ukuthi uJesu wayebala imibhalo. Abe sesithi uIsaya wathi ekhuza. UIsaya waphila yena iminyaka engaba ngamakhulu ayisikhombisa uJesu engakazalwa. Konke lokhu babekwenza ngaleso sikhathi, bakwenza futhi ngesikhathi sikaJesu ukuthi kuphakanyiswe amasiko kulemibhalo. Sitholani lapha kule verse esingakufunda esithi sikuthola okusincedisayo esikwenzayo okwakusenzakala ngaleso sikhathi? Umfundisi uthe comment amaforo wase ucine esethinta indaba ye-context, ukuthi kwesinye isikhathi sithatha ivesi leyi sicabange ukuyisebenzisa isitsho ukuthi singadla loba yini. But nxa uJesu eyisebenzisa ekhotha u-Isaya, bekumele sibuyele siyekhangela ku-Isaya ukuthi i-context ka-Isaya yayivele isithini, sizazwisisa ukuthi uJesu ukhuluma ngani. So ngesikhathi sika-Isaya, u-Israyeli wayesesukile entandweni kaNkulunkulu, walandela izizwe, wathatha wakopa imikhuba yezizwe lokukhonza uNkulunkulu ngendlela engayisiyo kaNkulunkulu. So u-Isaya besebizwa njengomprofethi ukukhuza isono ukuthi u-Israyeli kabuye atshiye isono. So uJesu ukhotha u-Isaya ku-context efananayo eyokuthi indaba yonke le elikhuluma ngayo vele eyokugeza lokungagezi lokwenzani lokungenzini kayisebenzi, but indaba ngeyenhliziyo, ngeyesono maforo. UJesu ukhuluma ngokuthi i-formal religion ayincedi ukuphonga uye church sifike senze imikhuba siphenduke, kumbe siye lapha sifike senze sihlabele sivu. UJesu akudingayo ukuthi abantu bahlanjululwe isono, baphenduke, bakhonze uNkulunkulu ngomoya langeqiniso. So ye-heart religion ebiswa nguJesu as opposed to into yangaphandle siyi-adopta sisale sifana. Yeah. Lapha sisengozini, kumbe sike siwakhangele la mavesi amanye sisakhele i-context lapha kwa-Isaya. U-Isaya ngu-1 ivesi ngu-4, lo Isaya ngu-1 ivesi ngu-11, lo Isaya ngu-1 ivesi ngu-13. Singaqala kuvesi ngu-4. Isaiah 1 verse 4. Awu sizwe esonayo, bantu abathwele amacala, inzalo yabenza okubi, bantwana abaxhwalileyo. Sebemlahlile uJehova, bamedelela oNgcwele kaIsrayeli, bamfulathela. 11. Verse 11. Ubuningi bemihlatshelo yenu buyini kimi, kutsho uJehova. Ngileminikelo yokutshiswa edlula efunekayo, eyezinqama lamahwahwa ezifuyo ezinonisiweyo, igazi lezinkunzi lelamawundlu lelezimbuzi kalingithokozisi. 13. Verse 13. Yekelani ukuletha iminikelo eyize, impepha yenu iyisinengiso kimi, izinyanga ezithwasayo, amasabatha lemihlangano, angingeke ngibekezelele imibuthano yenu yobubi. Right. Kuyini uJesu kumbe uJehova ayemelana lakho lapha? Wayengasafuni iminikelo, wayethi abantu bangasanikeli. Akasafuni abantu bamkhonze. Kuyini kahle kahle ayemelana lakho okwakukubi lapha? Ya, hey, esikunanzelela lapha uverse 4 akuthiwa luhle wasichasisela laphana embuzweni wakho ukuthi lesi sizwe sasisizwe esasonakele njalo base bemlahlile uJehova. Ithi yona bamfulathela. Bedlulwa yinkabi eyazi umnikazi, bedlulwa ngubabhemi okwaziyo umkolo wakho. Now, so uIsrayeli njengoba nekutshilo udade lapha, Wayese adopte imikhuba yezizwe. Now imikhuba le yezizwe engelasisekelo selizwi likaNkulunkulu. Yikho ngapha ke uJesu ku Mark chapter 7 verse 8 lapha esiyifundileyo ekhuluma ngokuthi seliyekele imilayo kaNkulunkulu labambelela emasikweni abantu. Kusitsho ukuthi khona ukukhonza kwalaba bantu imihlatshelo lakho konke base besenza nje njengengqubo. Angithi? Kodwa ke ubona inhliziyo zabo zinjani? Zingasekho kuNkulunkulu, ngoba iBhayibheli lithi base bemfulathela. Kusitsho ukuthi khona babengasela connection, babengasela budlelwano lobani loNkulunkulu, ngoba nxa usehla usiya phansi wa-Isaiah verse 18 uthi wozani ke siqondisane. So kusitsho ukuthi abantu laba base bekhatshana. So yikho engikuthola laphana ukuthi ingozi iba khona lapho ekutheni uNkulunkulu wayengekho against, wayengamelananga lokuthi khona babuthane, kodwa wayemelana lokubuthana okungelani laye ezinhlizweni zabo. Esingathi i-formalism, ukwenza nje ukuthi hayi bevele silokuhlangana, sivele silokuhambisa iminikelo, kodwa iminikelo yangikhona itshoni nxa lina lingasela budlelwano lomnikazi waleyo mnikelo. Hey madoda. Uyabona ingozi ekhona. Uyakwazi ukuthi mfundisi uthinta indaba eqakathekileyo. Mina ngithe ngiyinanzelesa indaba le yemhlatshelo ukuthi uNkulunkulu imhlatshelo uyayifuna. Ngoba vele kwasekuqaleni indaba yokuletha imhlatshelo yasungulwa nguNkulunkulu efundisa uluntu ukuthi umuntu owelesonweni uzasindiswa kumbe usindiswa ngegazi likaJesu. So yikho ubona i-Old Testament yonke igcwele igazi ngesizathu sokuthi linye iqiniso umuntu ade kufanele alifunde kuNkulunkulu, sisindiswa ngegazi. Hanti so asingeke simthole umlimi esesala igazi, ngoba imethod yokusindisa yinye, nguJesu. But uNkulunkulu akusolayo yikuthi nxa lelo gazi elichithwayo selinga alisela mani, alisela mutsho wokuhlambulula isono, ngoba abantu sebesenza kuphela baqhubeke besona. Yikho sithi Israel uhlamukile. Uhlamukile. uNkulunkulu uhlamukelwe nguIsrael eqhubeke echitha igazi elingumfuziselo kaJesu ohlambulula isono. So inkonzo yonke yayisilahlekelwe ngumutsho maforo. So iworship, mina ngizuze lokho ukuthi akula kukhonza okwangaphandle, ukukhonza ngokwenhliziyo. Ngoba ukukhonza kuthini maforo? Kuyikufila, kuyikwazi ukuthi kuloNkulunkulu ongumdala okufanele akhothanyelwe. Inhliziyo eyala ukuzidela lokukhothamela uNkulunkulu, then kutsho ukuthi imelana loNkulunkulu. Yikho uNkulunkulu akutshoyo ukuthi nxa uIsrayeli engangizwisisi ukuthi mina ngijongeni ngokumbuyisa, then uselahlekelwe into yonke, kasindiseki, angezenzeni maforo okwangaphandle. Uyabona ukuthi into yabaFarisi yayinzima ngani? Nxa ukhangele bekhatshana kwakungani kungcwele, kungani kuqinisile, kungani yikho ubona nxa ufuna ubona ukuthi inkonzo yonke uSathane wayeseyitshile njani. Kuthiwa even aba-high priest ngesikhathi sikaJesu, imhlatshelo eyayisilethwa yayidizwa sithengiswa, kungasaqedakali vele ukuthi kwenziwani. So uNkulunkulu uJesu yinto afika afuna ukuyisusa isimo sokukholwa. Ngize ngathi ngacabanga into ka-2 Timothy ukuthi even ensukwini zokugcina isimo ye ubakhangele sithi sihlezi laphana kusihlabela ungani sibili singamaKristu, but sikhatshana, kuyisimo kuphela. So uJesu yikho asikhuza khona ngasona lesi sifundo ukuthi hayi, kufuneka inhliziyo zethu zidelwe phambi kaNkulunkulu. Ngiyasizwa isifundo lapha kule ngozi ngisho lakithi namhlanje ukuthi sihambe sikhiphe le minikelo yethu sifuna ukubonakala. Ngibona ngathi kule ngozi enkulu la. So singayelatshwa isifundo lesi sibuya kithi ukuthi sizoselapha ukuthi hayi uNkulunkulu ukhangele. Ngitsho lokusenhliziyweni zethu uyabe kubona. So okudingakalayo lapha njengo-Israyeli wezolo ukuthi uThixo lobudlelwano bethu sibuvuselele. Nxa ukuthi sesikuhlala sikwenza sesikujayele, phela into usuyijayele ukuyenza uyaphonga ukuyenza nje ingela ngitsho lo Thixo phakathi, sokuphonga kwenziwa ngathi ngamatope yini ngamadlwane. But indaba yokukhonza umlimo yindaba eserious la uIsrayeli eseyikhunjuzwa ukuthi buyelani ekuthandeni umlimo ngendlela yezolo, ngoba lina liyisizwe esikhethiweyo. Okunye Maforo, okungithathekisayo khonapha endabeni yokukhonza leyi, enye element ephume kuvesi leyana esiyifundileyo ukuthi likhonza lilandela imilayo yabantu. Abantu laba bayakhonza, but nxa bekhonza ibasis yimilayo yabantu. Ya, so ngase ngikunanzelela ukuthi umlimi udinga ukuthi kukhonza kwethu kube lesisekelo selizwi lakhe. Konke ipractice yethu kuthiwa yi-praxis and orthodox nxa sebekukhuluma, ukuthi konke esikwenzayo, whether kusebandleni, whether kuku-individual uzikhonzela uwedwa uNkulunkulu, kumele kube lesisekelo sani? SeBhayibhili. IBhayibhili iyavuma yini lokho engikwenzayo? Uyabona indaba? Njengokuthi ngikhumbula uJesu wathi efika lapha ukhuluma lo mama weSamaria kuJohn chapter 4 lapha, uyamtshela ukuthi hawu, khokho babekhonza kule ntaba. Wathi nithini umama ekhuluma? Uthi hayi mama, isikhathi siyeza lapho abantu njalo sesifikile, abakhonzi abaqotho bazakhonza ubaba ngeqiniso, that is the Bible, and langomoya. Uyabona indaba? Kusitsho ukuthi khona kumele kube le relationship yomkhonzi lalowo umuntu amkhonzayo. Yinto yokuqala. Ungaya ku-Old Testament ngalemuva uthola uNkulunkulu esala umnikelo kabani? KaKhayini, kodwa yamukela umnikelo kabani? Ka-Abelo. Ungakudingisisa uzananzelela ukuthi yena wayeyenzile sibili laye, kodwa engenzanga ngokwelizwi likaNkulunkulu, ukuthi uNkulunkulu utheni. So mfundisi, ngikulalele, sike sibuye lapha eduze la. Kukhona yini okwenziwa libandla lakhathesi okumelana lo nkulunkulu, kumbe lapho kuphakanyiswa khona amasiko kulelizwi likaNkulunkulu? Kungabe kukhona yini esike esikunanzelelayo? Sincedisani lababukeli labalaleli. Yes. Mhlawumbe engxenye bangasincedisa abanye lapha, but engikunanzelelayo ukuthi in a broader sense, Maforo, uzananzelela ukuthi abalaleli lababukeli, kambe ekukhonzeni kwethu lapho esikhona, lapho ngabe uthi ngikhonza khona, Kunjani? Ya, kulesisekelo selizwi likaNkulunkulu yini? Ya, so ngiya ngizibuze nje ukuthi iBhayibhili yinye, kodwa uzananzelela ukuthi khona izinkonzo zigcwele zisabalele. Abanye bangena ngesonto, abanye bangena ngolesine kumbe ngolesihlanu, konke lokhuyana. Angifuni ukukhomenta kakhulu kulokho, but umbuzo engikutshoyo ukuthi kulesisekelo seBhayibhili yini? Ngoba uJesu lapho uthi lina bazenzisi, angithi lingidumisa ngemilomo, fine, kodwa inhliziyo zikhatshana. Liphinde futhi likhonze lilandela imilayo eyimilayo yabo bani? Yabantu. So yikho engikutshoyo ukuthi ikhona sibili ingozi enjalo ebandleni, ukuthi kwesinye isikhathi sikhonze silandele, kodwa sithola ukuthi esikulandelayo kakula sisekelo seBhayibhili. Ngiyabonga mfundisi, siyakuzwa lokhu balaleli. Ake siqaphele konke sikwenzayo lapho khona, zibuze ukubana ilizwi lithini. Sibuye emnikelweni. Utshilo mhlobo ukuthi kayali uJehova, kodwa kaningi isisusa okukwenza unikele kuyini? Ubribe uJehova, udiza uJehova, kuyini okukufuqayo? Ya, kuyahlupha Maforo khona lokho. Kuyasitshengisa ukuthi into eyayisehlela ibandla la izolo iyasithinta lathi namhlanje, ukuthi njengento yomnikelo ithintayo, ukuthi umnikelo kwesinye isikhathi ubuyela ukuthi lami ngibonakale engwalweni ukuthi hayi, ngikhona. Ngoba anti kwesinye isikhathi kuyabe kukhangelwa abazakhethwa, izisebenzi ezikhethwayo, ukhangela abathembekileyo. So kumele lami kulaba abathembekileyo ngibe khona ukuze lami ngizuze, kungaziwa ukuthi lami. Kodwa mina ngibone ngani kusisengozini evele kunjalo, ngoba indaba yemnikelo mhlobo yindaba yobudlelwano. Sike sayithinta ukuthi uNkulunkulu ngubani, wena ungubani. So nxa kuyikuthi ngingaze ngilethe malini, yikho uJesu esithi angiyifuni vele imhlatshelo yini, ngaze lichithe igazi elinjani, ngingaze ngilethe malini, nxa inhliziyo yami ingayithobeli intando kaNkulunkulu, ngingabisi ngokuthanda uNkulunkulu lokumlalela, then kutsho ukuthi ukhonza kwami ngokweze. So iyi-lip service esiyenzayo and sokuyingozi kwesinye isikhathi. Mina ngicabanga ukuthi lanxa kuyinkuthazo enhle ukuthi abantu bakhuthazwe ukulalela uNkulunkulu ngokweminikelo, but kasifundisenini i-foundation yokuthi umuntu kaqale lo Jesu. Ukuthanda uJesu, ingoma leyana esiyihlabela ithini? Ukuthanda umsindisi yikho kwenza bamuphe. So kula sikhona esingapha umsindisi singamthandanga, kodwa kusiya ngokuthi umfundisi ukhuthaze njani. Ngamuveka kumbe sembona ibandla liswele, mana njengoba nilakho mphongo kuphi, uyakubona i-motive zonke. But asincedisene kini ukuthi bekumele sithande uJesu. Into yenhliziyo le, inhliziyo yami vele ibuswa nguNkulunkulu, ngakho izibusiso zonke ezisezandleni zami zingezomniki, ngikuphathela umniki. So mbone ngani kusilela khona lapho. Hey. So indaba isukela kubudlelwano. Ngifuna ukuthinta le eyokunikela. Indaba isukisela enhliziyweni, ukuthi konke esikwenzayo kusukisela from enhliziyweni. Nxa kusuka enhliziyweni sengikukhiphela ngaphandle, kuyabe sokuphuphuma. So lapha kudingakala ubudlelwano bethu loNkulunkulu, ukuthi konke esikwenzayo. Ngumama lwani owanikelayo anti kwathiwa nguye lo onikeleyo, but babe baningi ababenikele, liyakunanzelela konke. So khonokho imkhuba kumbe ukuhlala sisenza, yes, sesikujayele, but isifundo siyasikhuza ukuthi hayi, asingajayelini ikakhulu ukukhonza umlimi. UNkulunkulu nguNkulunkulu, kumele simnike nje eyakhe indawo, sikhonze yena ngoba ngumdali. Zihlobo ezithandekayo, uNkulunkulu, bayatsho abafowethu lapha, uyasazi inhliziyo injani futhi yabe ikhangile ukuthi unikele yiyo yonke yini. Anti umbuzo wabuzwa Ananiya noSafira, ukunikela babebuyisele, kodwa yiyo yonke yini? So konke sikwenza kungabe yikukhonza, ukhonza uphelele, uthembakele yini? So zihlobo ezithande, inkuthazo esiyilethayo yikuthi konke sikwenzayo kakuphakanyiswe uJesu, kungalandelwa muntu. Siphila, mfundisi, esikhathini sabo man of God khathesi. Yeah, kakhulu. Lapho ngicabanga. Kulandelwa uman of God, kukhohlwe uGod of the man. UNkulunkulu wakhona uyakhohlakala. Ya, omunye uthe ukuthi umuntu kazondi nxa kukhulunywa kubi ngoNkulunkulu. Izulu like laliyana, hayi, seliningi kakhulu sokuthi sekhohlwa amakhiye, abantu bahleke ngakho, kodwa khuluma kubi ngo-man of God wakhe, azonde umuntu lilwe. So ngibona ngani ama-priorities ethu ayabe setshekile khona lapho. Ubufuna ukwengeza mna lwami? Hayi. Kucacile. Kucacile. Right, sike sikhangele lapha, ngifuna sike siqathanise la, kuyabe kuyasisiza la. Ngiloyisa ukubana sike siqakathanise amasiko abantu ayelethwa ngabadala. Kulezinye izinto eziletha ngabadala, kumbe nguletha umbuzo ukanje kuze kusincedise. Ubuthungameli buletheni ebandleni, kumbe okungamasiko okulandelwa ngabantu embalini? Singakhangela embalini, ikakhulu kuma dark ages, okuke kwalethwa lokulethwe khathesi esikubonayo ukuze sisizane. Yes. Ya, okukhona maforo ukuthi even ngesikhathi sikaJesu, singafiki ku-dark ages, asike sithinteni indaba ngesikhathi sikaJesu. Kuthiwa izazi imthetho labafarisi basebe thetha umthetho kaNkulunkulu, bawuloda ngezinye imfundiso ezincane ncane, bezama ukuwuchasisa ukuthi lapho umlimi kutsho lokhu, nxa kuthiwa ungebi kutsho lokhu lokhu, bafaka izinto eziningi, nxa isabatha kuthiwa liyagcinwa kutshiwo lokhu lalokhu lalokhu. So bawucrowda umthetho kaNkulunkulu, ukuthi bafaka, kuthiwa bafaka imfundiso ezingafika 600 or more than 600, anti kodwa kuzimfundiso zabadala. Ungathola ukuthi okuningi kwakhona bekuclasha, kumbe okay, mana ngathi bekusitha. Bekusitha, yes. Bekusuka kusithe intando kaNkulunkulu. So uhlupho lukhona ukuthi engxenye ngokwenza lokho babecabanga ukuthi nxa bekhangela i-finer detail yokuthi umthetho lo uthini, bewucaze bethi kutsho lokho, babecabanga ukuthi ngokuku-observa, ngokukunanzelela kubenza banjani babe right phambi kaNkulunkulu. So yikho uJesu abuya lapha ukuthi isihloko sethu sithe usuka phakathi kusiya phandle. Bona besenza imthetshwana leyi phezu komthetho kaNkulunkulu, babezama ukuthi ba ingaphandle. Ingani iyaphelela, ingaba njalo ingaphakathi la isiright. So yiyo uJesu into akade buya eyilungisa ukuthi hayi vele inhliziyo zisala zinjani, zizimbi, zidinga ukuhlanjululwa. Ngize ngicabange sekhuluma lawe sithi lina abazenzisi lifana lamathuna, lama-tombstone amahle acecisiwe ngaphandle kodwa phakathi. So uhlupho belunjalo ngesikhathi sikaJesu. USathane waluqhubekisela ukuthi vele elizwini kaMlimo uyafaka i-counterfeit, afake okunye, alichasise ngendlela yakhe. Even ku-Dark Ages, ngesikhathi iBhayibhili lililutshwane, abantu bechasiselwa ngabapristi iBhayibhili ukuthi ayilitsho lokhu, kwakungena imfundiso zabantu. So lakho futhi kwalisithi ilizwi likaNkulunkulu, imfundiso efana maforolo ukuthi ya indaba yabafileyo, ya ukuthi umuntu kafi fi fi. Yikho ubona even lathi tradition yaleyo sikhona, even iBhayibhili likucacisa ukuthi umuntu uyafa angabi khona, kodwa emfeni uyabona silemthanithane esiyenzayo kungani lo ofileyo uyaphila. Siyamlayithela amakhandlela around isidumbu sakhe, kumbe nxa engena kuzongcwatshwa, kuzokwenziwa inkonzo, uyasukunyelwa, ibandla kalisukume, izinto ezinjalo. So yizinto ezangena kancane kancane, kodwa ungazidingisisa vele kazikho embhalweni, and ziyalisithi ilizwi, zimelana lelizwi, ngoba ilizwi likaNkulunkulu lithe ofileyo kazi lutho, okhothanyelwa lokhonzwayo nguNkulunkulu. Hey madoda. Kumbe sisukele lapha ubusukhuluma, ukhangele uMakho ngu-7 ofanayo, uvesi ngu-3, u-3 lo-4, bese siqhubeka sisakhela kukho konke lokho esesikuxoxile. Babona abanye abafundi bakhe besidla ukudla ngezandla ezazingahlanzekanga, okutsho ukuthi zingageziswanga. AbaFarisi labaJuda bonke kabadli bengagezanga izandla zabo ngokomthetho, belandela isiko labadala. Nxa bevela emsikeni kabadli bengaqalanga bageza. Balandela amasiko amaningi njengokugezisa amankomitsho, izindiwo lamagedlela. Kumbe mfundisi uqala uyichaze indaba leyi, sibuye kuMaphosa. Ngiyazi uloaded uMaphosa ngendaba lezinto. Ukuyichaza kanti isiko leli kuyini okwakusenzakala, kwakugezwa kuyini uJesu akukhuzayo, usihlomulele. Yes, sizananzelela ke lapho ukuthi njengobana eke wakuthinta isiko, i-oral tradition ababe kuthethe kubokhokho babo, right? Babe kuthethe kwakusenziwa okwakungekho eBhayibhilini, bezama ukuthi bona benze njani, bachasise iBhayibhili. Okunye akuthintileyo ukuthi bona endabeni leyi, kakhulu ku-context ka-Mark 7, abaFarisi babekhola ukuthi umuntu angaba pure ngaphandle, sokusitsho ukuthi la phakathi usenjani, usehlambulukile. So uza kunanzela ke lokhu. Kanti ke futhi esikuthola lapha ukuthi ke babe khangele kakhulu ukugeza lokhu kwakungalani le hygiene. Hayi, ukugeza lokhu bona yikho iBhayibheli ithe ngokomthetho. So uzathola ukuthi bengabapristi, izinto ababezenza nxa bengena ku-sanctuary, abapristi kwakumele baqale bageze, kwakulediyo lwamanzi loluyana, so behlanjulula ngokomkhuba. So ke okunye futhi ngenxa yokuthi babezwisisa ukuthi bona ba-holy more than ama-Gentiles kumbe abezizweni. So yikho kwakusenza ukuthi khona-ke bona bangavela emisikeni kumbe emidangeni ukuthi sebethintane labantu, sebengcolile. Sokufanele ukuthi nxa sebesiza lapha bengakenzi lutho, sokumele baqale bageze ngokomthetho. Hayi ukugeza mhlawumbe lokho esinjani esikwazi ukuthi kumbe umuntu ukuthi babengcolile izandla. A-a, bona babekhonsena kakhulu okomthetho wabo ukuthi abantu laba they are now morally impure, ukuthi hayi sebengcolile ngoba banjani, bathintane labantu lapha. So yiyo amasiko wonke lawana abanjani ababenjani sebewethesa ini abafundi laphana. Isikhathi ke uJesu esithi hayi lina lilandela isiko labadala kumbe isiko labantu elingekho ngaphi emthethweni wani? KaNkulunkulu. KaNkulunkulu. So mbona ngani ngamafitshane ke yikho ke uJesu ke ayekukhuluma laphana. So okay, so ngokwenza njalo umthetho kaNkulunkulu wawungesela effect. Right. Sokukhangelwa kakhulu ini imikhuba leyi. Ya, sake attend ezinye indawo uzokuthi hayi, lokhu sokufuna abadala lokhu. Into eyabivezwa lapha ukuthi siyabe sesitshiye ilizwi likaMlimi eceleni, safaka umkhubo wabantu. So uJesu lapho uya-addressa futhi even uqhubeka ngayo Mark chapter 7 lapha ukuthi lina selizingcitshi ngomthetho, lilandela kakhulu into zabantu kulokuthi lilandele umthetho kabani? KaNkulunkulu. So esikukhuthazwayo lapha esifundweni kubalaleli lababukeli yikuthi silalelisise kakhulu ilizwi likaNkulunkulu. Umhlabeli wani uthi yena akukho okunye okuthabisa inkosi ngaphandle kokunjani? Kokulalela. So abantu isikhathi esiningi siyabe sifuna ukuthi silalele ngoba ngiyakwazi thizeni okunye ngembali, yekela mpho ukuthi ngiyakwazi ngembali, but ilizwi likaMlimi, the basis, anti kumele sikuthinte la ilizwi ngiyabe ngingelalo. So okumele ukuthi sikunanzelele lapho ukuthi imikhuba asiyibekene eceleni, silandele iBhayibhili ngoba yilo elingasincedisa kukho konke. Imikhuba iyatshintsha kusiya ngezikhathi, but ilizwi likaMlimi kaliguquki. Right, mhlobo umfundisi Khumalo, like lingisize la. Sikhuluma ngendaba le elichasisayo. Imibhalo ilokho iyiyo elokhu isithungamela yini emabandleni, kubandla lona leli eliku 21st century, lilokho lithunganyelwa yimibhalo yini, kumbe sekulamasiko asenyenyela angenayo ebandleni ethatha indawo yemibhalo? Ya, ngibona ngani uke wakuthinta laphana ingozi ekhona kumbe uJesu ayayikhuza laphana ukuthi abathungameli laba babengaxhumananga loNkulunkulu. Ngenxa yaleso sizatho base besenza ukuthi abantu balandele lokho bona abanjani abakulethileyo. So uke wabuza laphana ukuthi even embalini, embalini esithi thina i-Dark Ages, uzananzelela ukuthi kule mkhuba eminingi eyangenayo ngenxa yani? Ye-leadership, ya, ngenxa yokulandela kuphela ini? Umuntu ongu-leader. So ingozi ebakhona iyona leyo, ukuthi khona ukulandela abathungameli, ye, kuqondile, kodwa kufanele siqale sikhangele ukuthi iBhayibhili ithini, sibalandele as long beme ngaphi? Elizwini. So uzathola ukuthi embalini ke ye-Dark Ages kwangena izinto eziningi. Sike sakhuluma ngendaba yabafileyo, kwangena ukukhonza kwangesonto, usuku lokuqala lweviki. Kwakulisiko ababelenza ngaleso sikhathi bekhonza ini? Ilanga. So from there kwasekungena ekucineni kwasekusiba ukuthi lilanga lokukhonza. Kanti nxa ungakhuluma lo muntu umtsho, but leli kwakulisiko elingekho eBhayibhilini, angeke akuzwisise ngoba abathungameli Mfundisi, lapho isiko vele selihle lagabhe lidlule seligabhele iBhayibhili. So iBhayibhili sokungani kutsho ukuthi ingabe isitsho something, kodwa kuyikho yilokho. So kukhona ke i-possibility enjalo ukuthi even la khathesi emabandleni kuba lezinto ezingena kancane kungani hayi asonto enjani ethe, kodwa singela sisekelo seBhayibhili ukuthi sikwenza ngoba iBhayibhili ikhulumile yini. Njengakho ngikakhulume ngakho ukuthi ukuphakamela isidumbu nxa singena, o moment of silence kwesikhathi esibenzayo kumihlangano emikhulu esibalayo, umbuzo okhona ukuthi kulesisekelo yini seBhayibhili khona lokho? It's not just a tradition esiyilandelayo. So yingozi kwesikhathi ibandla elingangena layo iBhayibhili licine lisithekile. So kukho konke esikutshoyo, babukela abalaleli, ukuthi asiphakamiseni ilizwi likaNkulunkulu, angithi? Phela kulamasiko ukube lo mbuzo ukuthi kanti lokhu sikuthatha nga? Kakhulu. Umbuzo omuhle wona lowo. Ngicela lisikhangele uvesi ngo-31 ku-chapter 7, yes, ivesi ngo-31 sisiya ku-37, singakhangela Mark laphana. chapter 7 verse 31 to 37. Yes. UJesu wasesuka endaweni yeThire wadabula eSidoni waze wayafika elwandle lwaseGalile, wehla waya emangweni waseDecapolis. Khonale abantu bamlethela indoda eyayisacuthe isehluleka lokukhuluma. Bamcela ukuthi abeke isandla sakhe phezu kwayo. UJesu wayisusela eceleni kwexuku labantu, wasefaka iminwe yakhe ezindlebeni zaleyo ndoda, wasekhafula wathinta ulimi lwayo indoda. Wakhangela ezulwini, wakhokha umoya, wathi kuyo. Wathi kuyo, Efifatha, okutsho ukuthi vuleka. Ngalokhu izindlebe zendoda zavuleka, ulimi lwayo lwatshwaphuluka yahle yaqalisa ukukhuluma kuhle. UJesu wabaqonqosela ukuthi bangatsheli muntu. Kodwa wathi ngokwenza njalo baqhubeka ngamandla befakaza ngakho. Abantu bamangala baphela amandla, bathi konke esekwenzile kuhle uyenza futhi lezacuthe zizwe lezimungulu zikhulume. Siyabonga. Ungaqathanisa nguGenesis ngu-2 ivesi ngu-7 asayi kuyibala kukhulunywa ngokudala. Lo Isaiah ngu-45 ngu-43 vesi ngu-7 ukhuluma ngokuthi yimi engidalileyo angithi phela. Lapha kuyini esikutholayo siqathanisa lo Genesis ngu-2 ivesi ngu-7 kakhulu lapha uNkulunkulu udala njani anti kuthiwa wathatha uthuli lomhlaba wasebumba wadala. So lapha ikakhulu ekusilisweni kwalowo kuyini esikufundayo Mhlobo? Yeah, nxa sifunda uGenesis chapter 2 ivesi ngu-7 ukhuluma nje obusitsho ukuthi umuntu vele uyini. Umuntu wadalwa ngothuli lomhlabathi ngezandla zikaNkulunkulu, wasephefumulelwa imphefumulo wokuphila, waba ngumuntu ophilayo. So uJesu, isenzo sikaJesu la, ngizwisisa ukuthi uJesu wayelethu in a way wayevezela abantu ukuthi yena ungubani. Anti umuntu lo udaliwe, isono samchuka samvuthuza, i-image kaNkulunkulu yasuka kuye. So uJesu lapha is restore, ubisa uyabisela lokho okulinyazwe yisono. So kuveza uyarecreate, uyadala kutsha. So isenzo sakhe sokubamba ngezandla, akhafula amathe, afake izandla endlebeni, adike konke kusinika iprocess yokudalwa komuntu. So uveza ukuthi yena ungumdali. Ngicabangela ukuthi khonapho maforo emandleni okusilisa uJesu wayefundisa abantu. Ngithabile ukuthi indaba kaMark uke wayiveza last week ukuthi miracles kaJesu ziningi kakhulu, kuveza ukuthi nguJesu in action. So nansi enye i-action yokuveza ukuthi uNkulunkulu nguye umdali, yena uJesu nguye umdali, yikho elamandla okubuyisela lokho osokulinyazwe yisono. Ngimuzwe sithi uJesu uthatha inyathelo. Isono sesibe khona, kuthathwa inyathelo elokuthi kubuyiselwe back. Ngezinye indlela nguNkulunkulu onguye umbumbi. Anti wasibumba wasidala ngomfanekiso wakhe. Yekela mphongo ukuthatha mina umuntu olungisa imbiza, anti yena nguyokwanisa ukuthi ayibumbe ngezandla zakhe ibe le shape. So uJesu ubuyisela lo mphefumulo ukuthi isono sesikulimazile, buyele endaweni yakho muntu uphile. So ngezinye indlela lapha sithola uJesu ethatha inyathelo ukuthi loba sesiwele esonweni, uJesu uyasibuyisela ngokuthi sidalwe ngomfanekiso kabani? kaNkulunkulu, njalo silibumba lezandla zakhe. Khangela futhi Maphosa, nxa udala usiba mutsha vele uhlube wahluke. Lo ubengakhulumi njani njani, kodwa sihle sibona ulimi luchwaphuluka ekhuluma, is a new person altogether. So yiwo amandla uJesu alawo even ezimpilweni zethu, empilweni yethu yesono. Yikho uJesu akudingayo, i-recreation, ukusidala kutsha. Yikho sakhuluma kuleyani iviki ukuthi idala kimi inhliziyo entsha. Ungafunda uEzekiel 36, ngiyayithanda ivesi liyani, uNkulunkulu uthi bheka ngiyakunika leyo nhliziyo entsha. So without ukudalwa kutsha, yikho uJesu ayekuvezela uNicodemus, ngaphandle kokuthi indoda izalwe kakutsha ngomoya langamanzi, ngamanzi langomoya, kusitsho ukuthi uNkulunkulu kumele adilize the old nature, ayisuse, ayidiscard, afake isimilo somuntu esitsha. Yikho yi-depth ye-performance ye-miracle yokuthi uNkulunkulu nguyolamandla okusilisa i-physical mkhuhlane, abe sesisilisa futhi deep down lo mkhuhlane wesono. So yikho lapho esithola khona ukuthi ongasidala ikusukela ngaphakathi kusiya phandle nguJesu, nguye kuphela, nguye ophethe intambo. Cela usincedise njalo umfundisi lapha indaba yokuthi uJesu uthe sekwenzile lokho, uthi bangatsheli muntu. Yini ndaba sikulethe lakithi lapha, kuyathuleka yini futhi wenzelwe isimanga esinje? Hayi, ngibona ngani siyakuthola kakhulu kuMark laphana, ibhuku lonke siyabe lokhu sihlangana lakho. Ungaya ku-chapter 8 ivesi ngu-30, uye ku-chapter 5 ivesi ngu-43, chapter 1 44. Kuthiwa uJesu wayesithi hayi, lingatsheli muntu. Kuthiwa hayi, baqonqosela ngokwenza lokho. So ngizama ukuthi ngisukele kulokho abakukhulumileyo ukuthi uJesu babevele lokho bengamzwisisi ukuthi uvele ungubani. Kwakule challenge yona leyana yokuthi yena uvele ungubani, uzelwe nguJosefa laphana, ngumuntu abamaziyo. So ngesenzo lesena njengoba bekulethile, uJesu wayefuna ukuveza ukuthi yena he is the creator, ukuthi ambambe ngezandla athini. Actually verse 37 nguye osichasisela kahle laphana ukuthi uyakwenza kuhle konke, ayenze izacuthe zizwe, izimungulu zikhulume. So khona lokhuyana ukuthi ungu creator, but nxa sefika lapho uJesu kuthiwa abesebaqonqosa ukuthi lingatsheli muntu. Kumbe mfundisi, ngubambe, ngifuna ngiyakwazi nje njengomtheologian ukuyi-emphasize indaba ye-creation lela sizwe lina lisitshela abobhara labo bani bani. Kutshiwoni khona nxa sisithi he is the creator? Ye, actually uverse 37 nguyosivezelayo, uveza amabala ayi-2 khona lapha. Ye, ukwenza, ngoba lananzelela ukuthi iBhayibhili anti ibhalwe i-New Testament nga ibhalwe ngesiGreek. Kunjalo. Then ngapha ku-Old Testament yayibhalwe ngesiHebheru, okay? But uzananzelela ukuthi lapho uMark wayebhalela ama abezizweni, abezizweni, right, amaGriki labo bonke labantu. So uzathola ukuthi i-Old Testament isiHebheru lesi sa-translatewa, sake sa-translatewa kuBhayibhili okuthiwa yi-Septuagint. Right, isiGreek sona siya. So uzathola ukuthi ke ibala elisetshenziswe lapha, angithi ibala elisetshenziswe la ngu-make or create. NgeGreek ngapha ku-New Testament upoieo, kusitsho ukuthi make and create. Then ngale ku-Septuagint ibala elitranslathwe kuGenesis ngale libala futhi elifananayo, lithathelwe kubara, kusitsho ukuthi khona in the beginning God created, wenza. So ngamabala afananayo. So uMark usebenzisa amabala okuveza ukuthi uJesu lo nguye lo. Nguyena lwa onguye wathatha udaka wabumba uAdam lobani, ehe, wenza konke lokhuya. So i same thing yena leya. So then nxa esefika lapha, engikufunda mina laphana ukuthi uJesu ke wayengafisi ukuthi iministry yakhe ibe cut short, ngoba babelokhu bengakamzwisisi, wayesafuna ukuthi aveze. Yikho nxa ususiya kuvesi, izithi nguchapter 8, lapho azabuza khona. Nxa esesiya kuchapter 8 ke, maybe siza kufunda mhlawumbe kuvikela izayo, uzathola ke uJesu esebuza abafundi ukuthi abantu bathi ngingubani. Angithi so wayefuna ukufind out after sengenze yonke imisebenzi le, abantu sebenanzelelile yini ukuthi ngingubani, uyabona, kuchapter 8. So yikho se abantu sethi, "Ah, abanye bathi ungumprofeti," abanye wasenanzelela ukuthi abantu lokho bengakangizwisisi. So kakuvumi ukuthi masinyane iministry yami ihle ibe cut short, ngoba bazathi, "Ah, umuntu lo obuleweyo yisigebenga," yilokhu basale bengayibambanga imfihlakalo yokuthi nguMesiya lo besimlindele. Fortunately uPetro phambili kuchapter 8 athi, "Hayi, wena unguKristu." Now ngiya la ekutheni khona lanxa wayethe khona abantu kabathule bangatsheli umuntu, iBhayibhili lithi benza the opposite. Khathi kuthule kanjani wena wenzelwe into emangalisayo, into enkulu uJesu ekwenza? Lanxa wayesithi lingatsheli umuntu, iBhayibhili lithi bangikhona be khuluma, bekhuluma ngamandla, ngoba nxa uJesu ekwenzelwe ilutho akuthuleki, akuthuleki. Manje kathesi mhlobo senzelwe okumangalisayo, sihlengiwe, singale kweCalvary. Kuthule kanjani? Lizithulele, sincenga abantu asambeni kuyafakaza. Uyazi abafuni ukuhamba. Maphosa. Indaba yokuhlaliseka, nxa nginanzelele kubabukeli labalaleli, akuvumi ukuthi uthule la nxa uyibala indaba le. uJesu ekwenzele konke. Akuthuleki phela, ngiyabe ngivele mina ngkwami ngitshisela ukuthi uJesu into angenzele zona ziyamangalisa abantu, ikuthi indaba wena oyenzelweyo ngeke izwisiswe even ngumfundisi wami la, ngoba iyenzelwe mina. So indaba engiyenzelwe ayisondaba eyimfihlo, yindaba enhle ukuthi kumele ngiyitshele abantu. Ayisuye yedwa phela, siza hlangana lakho lapho ukuthi baningi, even emuva sike safunda kusifundo ezidlulileyo, baningi uJesu abayenzela kahle, oligiyoni akuzange kwavuma ukuthi bathule. So okusenza sithule ukuthi kangikabi le ndaba ezinhle. Nxa ngile ndaba ezinhle vele angena ngehathi lapho endihlangana khona lo muntu kuphela, ngimtshela konke umlimi angenzele khona. So khona lokhu kuyabe kutshengisa ukuthi kusukusela ingaphakathi yami, then ingaphandle ibisiveza sibili ukuthi uJesu ungisilisile, ngiyabe ngithuleleni. Inside. Uyazi maphosi, ngikhumbuza into elethwa nguJeremiya. UJeremiya uthi into le wayidla ya ithe isingaphakathi kwakhe yayimtshisa, so ingumlilo uvele wayezathula njani sitsha. Uyazi ukuthi kufana lo muntu ophathekileyo, umntwana engakuqhwebe ethi loba ubhizi njani, engathi mama semphathekile, kumele um-attende ngoba ephathekile. Ungathi hayi thula, amani amani, vele umuntu ophathekileyo uyagcina vele kuyagcina kuphuma yonke into. So yikho esikutshoyo ukuthi nxa uJesu ekwenzela ulutho, ingoma ithi ngizobabaze ngikwenzeleni vele, even ngesikhiwa ncebo it's inevitable, kuyala vele i-next person kumele ikuzwe, awukuthunywa amaforo. Uyayibona into leyana esiyithinte ngendaba yomnikelo, ukuthi kwesinye isikhathi singanikela ngemotive engayisifuqwa yinto engayisiyo, kumbe sikhuthaze abantu ukuthi asambe asikwenzeni asikwenzeni, unless maforo uThixo enza ulutho Kunjalo. empilweni yami vele anilalutho lokubabaza. Vele ohambe babaza, okhulumela uJesu, ofakazela uJesu, ngulowo owenzela ulutho alufakazayo ukuthi madoda mina bekunje kunje. But ungabona sisafuqwa, sesithunyiwe la into esingayizwisisiyo, into engenzakalanga lutho. UJesu phela nxa esithuma vele uthi silingofakazi. Ufakazi ngonjani maforo? Eyewitness, obonileyo, obekhona okwenzakele ulutho. So nxa ungufakazi vele ukhuluma ngalokho kuwe okwenzakeleyo. Kwesinye isikhathi ubona sesithuma abantu, hayi nxa ufuna amavesi alokhu nangu, hayi vele ayisiyo nto yamavesi. So asiqaleni abantu bake bahlangane la, benzelwe ukuthi hayi vele akuthuleki nxa Akuthuleki. wenzelwe okuthile. Okunye, zihlobo ezithandekayo, siyarota siyala kanje yikuthi asikahlangani laye. Ungahlangana laye impilo yakho iyaguquka, akufi kufane njalo. Mfundisi, sisiye emaphethelweni, singayigoqa ngayiphi indlela indaba le mnandi kayo? Yes, nginanzelela ukuthi ke ku chapter yona le besilokhu sikhangelane la, uverse 6 laphana. Kulento eqhakathekileyo. Kuthiwa waphendula wathi uIsaiah wayeqinisile lapho aprofeta ngani lina bazenzisi, njengoba kulotshwe ukuthi, "You hypocrites." Angazi ukuthi why uJesu wasebenzisa such a strong word, strong word ukuthi bazenzisi. Yeah, so kule ngozi ikakhulu nxa sesisensukwini zokugcina. Yeah, abantu babe lokuzenzisa thize, ye kumbe ukuzenzisa kulokwenza lokupretenda phakathi. Maybe yikho khona lokhu ukuthi ubuqotho in terms of isiKristu sethu buyasilela ebantwini abaningi. Yeah, buyasilela. So uJesu ngibona ngani lathi khathesi, ibandla la khathesi uyalikhuza ye ukuthi umlayo liyawazi, iBhayibhili ivezile, kodwa lina lenza oku opposite. Hey, madoda. So uthi, "You hypocrites." Yeah, uIsaiah wakhuluma ngani ukuthi lenza lokhu lalokhu. So ngikhulekela ukuthi uNkulunkulu asiphathise, balalele lababukele, ukubana ke sibalekele indaba yokuzenzisa, singabi ngama hypocrites, ukuthi iqiniso liyabe lifakiwe egcekeni laphana, kodwa ngenxa yokuthi wena uthi hayi lokhu sakuthola, lokhu sakufundiswa kumbe ngabokhokho bethu, kodwa iBhayibhili injani ifake kwacaca. So yikho okungaba ingozi. Then okunye okugcina ngicina ngakho ukuthi indaba vele yikuthi umuntu ahlangane loJesu. Paul uthi kakuseyimi ophilayo, ngibethelwe kanye loKristu. Lokho engikwenzayo, ukuphila engikuphilayo, ngikuphila ngokukholwa endodaneni kabani? kaNkulunkulu. So ngamafitshane yikho engingakutsho ukuthi indaba kakube nguJesu phakathi, then izenzo zizanjani, zizazibonakalela. Hey Maphosa, so into ayizondayo i-pretense. I-pretense. Kaku-entertain lokho Maphosa. Awukugcina ngilawo lapha ngiwathola ku-Isaya ngu-35 verse 4 kusiya ku-6, kangizi kuyibala, kodwa indaba evezwayo lapha yintokozo ukuthi ekugcineni uJesu uyadala izimungulu lalaba abangaboniyo kulesikhathi, ukuthi ithemba lethu kasilifakeni kuJesu. Babukeli labalaleli, ekugcineni intokozo ikhona singabheka kuJesu. Hey, ekugcineni intokozo, mhlobo wami. Ngifisa ukuthi ngikhuthaze abalaleli lababukeli ukuthi asilahleni yonke imfundiso engalasisekelo elizwini likaNkulunkulu. Kasibuyeleni elizwini. And ake sithatheni amathuba singafundeli ilizwi zinkokheli zethu. Anti siyibonile ingozi yokulandela abathungameli, ngoba kunengi abakufakayo ukuze kusekele lokho bona abakufunayo. So uNkulunkulu usinikile ilizwi lakhe ukuthi ilo lalo kahlale phansi azifunele intando kaNkulunkulu abe seyilandela, ukuze siphephe enkohlisweni ezayo le kubuzelweni imithetho lama-traditions abadala. Hey, siyabonga. Ngithemba siyazizwela ababukeli labalaleli. uJesu kathulanga, ulokhu ekhuluma. Wakhuluma 2000 years back, elaya, exwayisa, ekhuza, ulokhu ekhuza. Nxa kulento uJesu uJehova ayenyanyayo, yikuzenzisa, yikuthatha ukholo lolu silufake kube lama extremist, kube lemigoqo sisinde. Uthi lime emnyango, alingeni, aliphumi, livimbe abanye ukubana bangene. Sihlobo esithandekayo, siqhubekeni sitatitsha, sidinga okunye ngoJesu. Umlimo lomusa angani angasenzela izimanga lapho esikhona, sibe siqhubeka sitatitsha. Nxa silembuzo sibuze khona laphana ku-YouTube, kuzabe kuzasincedisa. Thina esikuma-audios singabuza, sifake imibuzo yethu kuma-phone numbers la 0772 778 698. Kuviki elizayo siza kuhlangana kusifundo sesikhombisa, sikhangele ukufundiswa kwabafundi, iphathi ngu-1. Asihlanganeni khona. Mfundisi, sicela lisikhuleke. Asikhulekeni. Baba osezulwini, siyabonga ukusinika amathuba ukubana sifunde ngentando yakho, lokwazi ukubana indaba iqala ngaphakathi isiya ngaphandle. Sicela ke usiphathise uMoya oyiNgcwele asebenzi ngaphakathi yethu, ukuze konke okwenyanyekayo, imicabango emibi iphume kithi, bese sekuphila uKristu phakathi kwethu. Khulekela Nkosi abalaleli lababukeli, sengani ungasiza umuntu munye ngamunye. Zikhona imfundiso ezingama-traditions esezivimbe zavala izwi lakho. Sicela ukubana izwi lakho kube yilo eliza kuthungamela, kube yilo elibekwa phezulu, bese kusithi amasiko awele eceleni, udumo lonke lubuyele ngakuwe. Ekupheleni kwakho konke sifundile ukubana wena uyasilisa, njengoba sibonile usilisa isacuthe. Sikhulekela ukubana ekupheleni kwezinsuku uzakudala zonke izinto zibe zintsha, kube khona intokozo ekhaya. Ngumthandazo wethu wokukholwa lokuthemba ukubana usilungiselele lezo zinto. NgoJesu uMsindisi siyakhuleka, amen.